Özletiyor seni bu yağmurlar. Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüste. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anlarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarihte kekemleşiyor bazen. Ki o zaman aşktır tek bileceği. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin. Unuttuğu türküler bizsek. Acıyı rehin bırakıp bir güle. Anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle. Sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor. Ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özetiyor biliyor musun?